Wat wie it hjoed lekker waar net. It begûn fan 'e moarn noch mei mist en tichte mist op plakken, mar by my hjir yn Harns skyn al hiel fluch de sinne. En dan fielt it waarm oan en dan waait it net al te hurd, dan is it gewoan neisimmerwaar. En moarn en tongersdei binne ek twa prachtige dagen. De ferwachting, jûn en fannacht. Ja, jûn in moaie ûndergong fan de sinne en fierders hawwe we fannacht frij helder waar, mar wol mei kâns op mist of tichte mist of mistbanken, dus in warskôging foar it ferkear. 8 oant 12 graden, de heechste temperatueren op de eilannen en in net al te sterke súdeast oant eastewyn, krêft 2 oant 3. En dan moarn. Moarn wurdt it ek in moaie dei, minsken. In dei mei flink wat sinne. Prachtich. Skitterend. Neisimmer. Folop neisimmerwaarmte ek. 20 oant 22 graden en natuerlik de heechste temperatueren fierder op de provinsje. En de wyn komt moarn út súdlike rjochtingen oant súdeast en dy is swak of matich. Ja, op syn heechst toch wol in krêft 3 oant 4, jildt foaral ek foar it kustgebiet. Moarntejûn noch lekker bûtensitterswaar en dan sette we troch nei it foarútsjoch. Op tongersdei hawwe we noch altiten de sinne derby, letter op 'e dei mear bewolking, it bliuwt drûch en opnij waarmte, 21 graden. Op freed kinne we koart oer wêze, rein, betiden rein, ja en soms lichte rein en in temperatuer om en by de 17 graden hinne en it kin wolris aardich reine, sa'n 10 oant 12 of 13 millimeter. En dan troch nei de sneon, dan komt dy sinne wol wer ris even tefoarskyn, mar hawwe we it ek noch altyd oer in oantal buien en dan is it koeler, sa'n 15 graden. En ik tink ek dat snein in koele dei wurdt. En we moatte moarn mar wer even yn it waar sjen.